Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Yakavi tiko ni Siga Lotulevu nikua. Io. Na ika9 ni siga ni vula oqo o Me, sa toso totolo sara tiko na gauna. Io. Sa veikidavaki tiko nikua vei kemuni tale ga na luveda gone vuli e Viti. O ni marautaka tiko qo na imatai ni macawa ni nomuni sereki tiko na vuli. Ragone. Au kila ni solia mai vei iko nomu qasenivuli se bera ni o gole lai sereki na nomu holiday assignment. Right. Kevaka e tiko qori na nomu holiday assignment mai vale, tovolea mo na cakava. Mo na qai lesu tale ki vuli ena loma tale ni dua tale na macawa mai qo. Right. Me sa na cakava oti na nomu holiday assignment. Ke rawa ni kerei ta vata kei Na, right, me rau vukei iko ena kena caka na nomu assignment ka soli mai koronivuli. Tara mada ni na sere i ka qori, se cegu tu. Au na vakabula tu ena yakavi vinaka nikua. Keitou cakacaka tu ena yanuyanu ni saravanua na Namotu Island Resort. Mai, mai. Bibi tiko vei keitou na Marine Department. Dou bula, dou bula. Na kena iliuliu o Finau, Maia, o Sailosi, right, Mascot, kei na qase levu ni Marine, io, o Ulaiasi, kei ira na nona crew. Right. O Male, o Eddie, o Nabou, o Samu, o Kaiwai, io, Nasali, o Luke, bula vinaka tale ga o Luke T kei Luke R, right, Nevote, o Arthur, o Kalani, sega tale ga ni guilecava kina na neitou Bowser Boy, io, o Sailosi Natoqi. Qo ga o Tobe Waqiri, io, mai Serua. Au na vakabula tale tu ga ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi nikua, vakatoka ga mai qo na nona volavola. Mai. Qai veinanumi tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu nikua, please, qo ga i Labasa. E, bula sia, bula sia, bula sia. Kerea tu ga ni na sere ka tarava qori me keitou qai bau nanumi tu mai kina na sema tiko ni qo na Dredre Ga Mo Cegu, Rupeni kei Sylvia. Io. E Manly, Northern Beaches, e Sydney. Io. Sega tale ga ni guilecava kina vei iratou kece sara mai Vacoko, mai Naboro. Right. Vinaka vakalevu na dau veivakadredrei tu ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Ni bula vinaka Ratu Tau. Io. Dau luvata sara ga na wawale. Io. Ni dua na siga na nomudou program ni Dredre Ga Mo Cegu. Dua na vinaka. Kalougata tiko na veiqaravi. Io. O Vere ga, JSS Vere. Io. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua, Hena, Apu, qo au kila ni vosa tiko vakabua. Oi, me qai nanumi mai kina na iliuliu o Jumasi, o Pesa, o Qaivi, io, o Kolini, o Sevutia, right, o Emosi, o Josua, o Se, o Sirilo, o Mori, Ana. Io. E muri Raqatika, vakabibi ga vei kena draiva o Jumasi. Right. Mutou bula re, a vei oka ni ko mai na Arrevereni vua. Ei, vakanuinui vinaka tale tu ga ni vei kemuni na suku tu na cakacaka, e loma ni lori, taxi, na minibus, na motoka vakaitaukei. O ni sa vakawari tiko e vale, Thirsty Thursday ni ko mai. Sa vakabula tale tu ga ni kina loma ni nomuni veivuvale kece sara, sa tevu tiko na ibe ni kana. Io. Sa vakarau tu na ivakayakavi ena yakavi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tiko yani na cava ga ivakayakavitaki tiko mai vale ena yakavi qo. Dua beka na kuro rourou. Io. Vakalolo vata kei na tinika. Pa, Christ. Iko dau vakacava me kuro rourou vakalolo qai vakavuaka? Sa qai, au se dokania na vuaka, Mikaele. Oi. Au, na kequ favorite. O dokania. Na kequ favorite ya, na rourou me vakalolo, qai dola e cake e rua na tinika tomato sauce. Me rua sara ga? Rua sara ga. E lele mada ga na rua, rua ni tolu tale na tinika. Iko sa sega ni qai rourou va tomato sauce, sa tomato sauce va rourou. Vakanuinui vinaka tale tu ga ni kei na kemudou ivakayakavi, dua beka na bowl soup toa, sa qai laukana tiko na yakavi nikua. Io. Se dua beka na kuro kari bai, kila na baigani. Me qai kari vata kei na mateni. Really? Ah, Christ. Bau. Me lailai na mateni, levu na kena baigani. Baigani me kua ni musumusu. Mo kania qaqa tu. Io, davudavu teni na tokona. Na vakabula tu yani kina nomuni veivuvale kece sara. Io. Ena vualiku ni noda vanua. Ni sa bula vinaka mai na yasana vakaturaga e tolu. Cakaudrove, Bua, ei Macuata. Ni bula sia. Ni bula vinaka tale ga na wekada mai na yasayasa vaka-Ra, sa cola vina. Cola. Vakanuinui vinaka tale tu ga e Tailevu, Rewa, Naitasiri. Na yasana levu e 14 ena noda vanua. Io. Na kena colo ni veivanua oqori, na veitikina, na veikoro vakaviti. Ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na dau sema tiko ena frequency qo, io, na Viti FM 92.2 FM. Right. Qasenivuli naba dua, o Dredre mo na guilecava na nomu bula, nomu gonevuli. O cei? Au dua na master, o koya sa leqa na turaga, isa rest in peace, Master Waqabaca. Ui, Kota Balavu. Sa qai, Master Waqabaca qo na turaga ni Lau, kevaka qo na cavuta tiko qo, ratou kila vinaka na wekaqu mai Rarawa Nakelo. Master Waqabaca. Ko na vale ga ni headmaster ga ko vola toka gaunisala. Right. Turaga qo dau dua toka nona hosepipe ka loaloa. Pou! Io. Au voleka ni yabaki kece ni noqu vuli mai Nakelo, voleka ni veimacawa ga au kuita vua na master qo. Io. Koya e dua na tamata sa katakata ca sara. Ni sa liga levu beka ga nomu talaidredre. Sa qai, ko sa qasenivuli cudrucudru sara. Io. Ia, na gauna ya, qai se wanonovu kina na nona veikuita vua na hosepipe, se sega tu kina na lawa na gauna oqo, e. Io. Au vaqo na qasenivuli tiko, kevaka me qai donuya na gauna sa da donuya tu qo na kena lawa. Ko tale ga na tabu na mokuti ira na qase na gonevuli. Io. Ko master qo sa rawa ni curu vale veivesu. Kemuni? Au, master, au sega ni dau guilecava na qasenivuli Miss Luisa, noqu daku, se bula tu qo. Koya ni sa marama ni Lau tale ga, Luisa Drisu. Koya ni me sa dau me taratara mai, me buketi ira na qasenivuli yalewa. Woo! Ya sa. Gauna cudrucudru. Gauna cudrucudru sara na nodra qasenivuli yalewa ya. Mera, na gauna mera dau buketi kina. Ya na veikuita ya. Io, iko taciqu. O yau dua na qasenivuli naba dua, tolu mada ga na yasana vinaka, Master Dokonivalu. Manasa Dokonivalu, veiqaravi sara tu na gauna oqo mai Lomaivuna, na rau vata kei Miss Arieta. O keirau sega ni tukuna tiko ni qasenivuli. Tolu mada ga i ka. O na qasenivuli au gulegulecava dredre na veivuku. Io. Qo Master Nemani Bikaca. Io. Sa qai tekivu cabe sara ga mai noqu yabaki ni primary school. Io. Tua. Bikaci iko. Kuita ga veisiga. Kuita ga veisiga. Dua na ka dau rerevaka qo me kuita noqu temo. Au ni bolea me kuita na dibiqu. Baleta e vavakutu kina tarusi levu. Kaki. Ko mu sa kuita qo na noqu temo. Keimami ka ga sa yaco, sa carabaraba ga qasenivuli. Na vesu co. Ko na vakabauta ni vesu na co, na siga vakadua ni rawa ni o moku. Era guilecava na qasenivuli. E dua yaco na ka ya. Se macala ka ga da raica tu vei ira na qase, io ya, moku ga ni yakavi. Vesu co, moku ga. Moku ga ni yakavi. Vakanuinui vinaka vei kemuni ka sara na qasenivuli, levu vei ira na qasenivuli na gauna oqo, era marautaka tiko na nodra sereki, so, tekivu tale tiko na nodra veivakavulici vei ira na luveda era tiko na kalasi ni veitarogi. Io, io. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni ena siga vinaka. Message qo, na, vosa qo i vei, gone qo i vei. Sa message tiko mai qo dua na gone yalewa. Io. Au na sega ni tukuna ni vei kemuni na yacana. Io, tukuna ga vei keirau. Sa ka ga mo koya, au sa raviki tiko ni qo na Dredre Ga Mo Cegu. Io, io. Oti qori i vei? Io. Cava sa tukuna? Au, oti qo na, oti na Dredre Ga Mo Cegu, qo na qai qiri tiko, na qai reply. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM, ena veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Au kila vinakata beka o koya me lai gunu pauta. I noqu lewa. Au na qai message yani, kua ni leqa, au na qai message yani. Ni oti ga na Dredre Ga Mo Cegu. Kua ni leqataka. Ni sa bula vinaka tale mai, io. Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM 92.2 FM, 92.6 FM, right. 92 FM. Ni sa bula vinaka tale ga na wekada na loma ni yasana vakaturaga o Serua. Right. O ni sema tiko mai ena Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua ena frequency qo, na 92.4 FM. Na vanua cava ga iko sema tiko mai kina. Ni bula vinaka mai na yanuyanu o Beqa. Dou bula vinaka na noqu turaga kei na marama na ita mai Beqa, mai na yanuyanu o Yanuca. Right. Ni bula vinaka tale ga mai na yanuyanu vakaturaga o Kadavu. Right. Sa vakabula tu yani vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Lotulevu nikua. Right. Na vakanuinui vinaka vei ira sa mai cava na coach. Vei ira na luveda. Na gauna oqo sa vakanamata tu na luveda na qito ka tarava se koya na Deans. Levu sara vei koronivuli era sa vavarau tu kina. Dua, na vakanuinui tale ga vakalevu na koronivuli na MGM. Ratou lai qito tani mai vanua tani. Kei na timi ni under 16 ni Suva Grammar. E, nomu yaca, nomu yaca. Ratou lai vakaitavi tu qo mai Niusiladi. Vakanuinui vinaka vei kemudou na cauravou. Au raica ni ratou bau cibi tale tu ga e loma ni rara na cauravou. Io, na ka sa ra vulica rawa yani, lako tale tu ga, sega ni lako ga vakaqito. Io. Lako tale tu ga na kena laki vulica na itovo mai vei ira na Maori. Right. Datou lai vakaraitaka tale ga o kedatou na nodatou itovo. E Viti, ratou vulica ni Suva Grammar na cibi. Ni qai ratou gole sa ra kila tiko na cauravou ni na qito kece eratou na qito kina. Se bera tekivu na qito vaka ga na timi ni Viti. Eratou na cibi e liu ni bera ni qito. Na sota vata kei na koronivuli na Massey High School. Right. Ena macawa sa oti eratou qaqa, 17-12. Right. Na macawa oqo, au kila beka na noa, au se bera toro tiko na result ni qito ya. Na noa, eratou a sota kina vata kei na dua na koronivuli vakatokai tiko na Auckland Grammar School. Sa dina. O ratou me ratou lai qito vakalima na under 16 ni Suva Grammar oqo. Ni ratou na lesu ga mai Viti. Right. Na macawa ga ka tarava sa tekivu na sotasota ni Deans. Sa dina. Na build up ratou build up tiko kina oqo na under 16 ni Suva Grammar. Ratou vinakata tiko na yabaki oqo me ratou na wintaka na Deans ena grade na under 16. Ia na via vakadeitaka nikua va na Dredre Ga Mo Cegu, na Deans Town tiko mai Korovou. Oi. Na Deans Town, Mike. Na champion ni under 18 vei ira na cauravou, kei na champion tale ga ni under 18 vei ira na marama, gone yalewa. Na kena tauni tiko mai Korovou. Dawasamu. RKS Dawasamu. Sa dina. Io, au na noqu nanuma tiko yabaki qo sa ra kau mai Vatuwaqa. E Vatuwaqa i vei? Vei ratou MGM. E, sa dina. Sa dina. O MGM tale ga e qito tiko mai Japani. Right. Dua na tournament na Sussex, Sussex tournament beka, qito kina qo mai Japani. Au rogoca tiko ga ni ratou samuraki sara tiko ga mai, io, mai Japani. Na gonevuli mai MGM. Qo, right, qo na timi ni MGM qo, ko a qaqa ena under 17 ena yabaki sa oti. Na under 18 ena yabaki. Ratou sa under 18 ena yabaki qo. Na ituvatuva ratou tuvana tiko mai MGM. Right. Coke Games me ratou rawata. Io. Me ratou rawata tale ga na sotasota ni Deans. Veitalanoa vinaka qori mai. Yaca na Coca-Cola, ratou sa rawata na kena icocovi, ratou na kena gone. Right, right. Na Deans ena yabaki qo na under 18. Io. E vinakata tiko MGM me sa na rawata na kena, me history kena, kena isevu. Right. Ena yabaki qo me ratou vakadabera i Vatuwaqa. Ena dua na veitalanoa vinaka. Vaka vei Ratu Luke. Ratu Luke, na gauna qo vana maca tu qo na koro Ratu Luke na vuli. Oi. Io. Keitou se vuli mada na gauna qo, keitou qai dau cigi tu na club game ni Veivakarauwai. Io. Ratu Luke Secondary School. Sa dina, sa dina, club game e Wainunu. Kila na bula na vuravura qo Mika vata kei taciqu Temesi. Io. Na vuravura qo, kevaka veitalia e dua na ka dredre iko saga tiko. Ni ko sa biuta kina na nomu vakasama taucoko, na yalomu taucoko, na nomu kaukauwa taucoko, ke ka kecekece. Mo sa biuta kina na nomu vakanamata, mo na rawata. O na rawata. Veitalia sara vakacava na kena ka dredre. Io. Au dau vakabauta tu taciqu vata kei Mika. Na vuravura qo e warai ni dua na ka e dredre. Io. Ka kecekece rawarawa, kevaka ga iko sa focus kei na biuta kei na nomu vakasama, na yalomu taucoko, kei na nomu kaukauwa taucoko, kei na nomu vakanananu taucoko. Au na rawata. Right. Veitalia na kemu dredre tiko mai qori, au na rawata tiko. Rogoca, James, o tu. Na ka kecekece me da dau cavuta na vuravura qo taciqu, me da dau be positive in everything that you say. Na cava meu cakava? Na gauna mada ga ni toso na noda bula vaqo, dau vaqoni tu na. Dau vaqoni tu na, wali. Me cakava qo na cava, sa warai na ilavo. Kakua sara vakadua ni o tukuna mai gusumu ni warai na ilavo. Na ilavo e tiko. Yeah. Na gauna ga iko negative kina, iko vakatusa vaqo ni warai na ilavo. Ena sega na ilavo. Right. Kevaka ga na iko na tukuna vaqo, iko na vakatusa, "Oh, a dredre sara, au sa sega ni rawata sara." Ena sega ga ni o rawata. Baleta ni sa vakatusa tiko na gusumu ni o sega ni rawata. Yeah. Be positive in everything that you say. Yeah. Veitalia na kena dredre, iko tukuna vaqo, "Au na rawata tiko." Yeah. Veitalia sara mada ke mani rairai sara tu vaka na cava, agilosi. Au na rawata tiko, au na rawata tiko yaga. Yeah. Ka ga na gunu bia tiko na Southern Cross, kila na hotel na Southern Cross. Yeah. Gunu yaqona tiko, na gunu yaqona, gunu bia tiko e dua na qase ni gau. Gunu bia tiko ko, sa rai o koya sa kabi tiko yani e dua na gone yalewa. Yeah. Gone yalewa qo dau wavoki tu ga qo i Suva. Ko i noda tou. Dau wavoki tu ga qo vana varada qo i Suva, qo vaka e silisili tu yani o marama na siga ya. Io. E rairai na kena rairai. A ia sara ko na turaga ni gau. Oi. Io. Toso tani tiko yani vaya. Io. Cava vakatoso tiko mai ke, na kemu rairai sa rairai tabu sili. Toso tani yani vaya. A lai tosotoso sara ko na gone, so. E kila vinaka tiko o koya ni dau wavoki tiko. Io. So, dua mada ga na bilo. Tukuna tiko na qase ni gau. Dua na bilo se o lau saba i keri. Toso yani vaya. A tosotoso sara vaka ya o koya na gone yalewa, sa lai duri tu mai vaka ya, se saitaki koya tiko ga mai na qase ni gau. Sa lai oti o koya na qase ni gau qo, ono tavaya. Lai ono tale mai. Vakalailai sa kivi tale na koya vei koya ga na gone yalewa ga ko cemuria. Oi, toso mai. Gauna qo sa vaka mo sa rairai vinaka tale mai vei au. A rairai ca tiko mada i liu. Oti ga ono na tavaya. Oti tale ono na tavaya, sa vaka biri wowo nene, sa raici koya, gone yalewa, sa lai vava tiko ga mai qo me vakaraici koya tiko. Kana koya. Ko tale vakairairai tiko mai, toso mai vavaleka vaqo. Io, io. Sa vaka o rairai vinaka tale tiko mai vei au. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale mai, kevaka dou sema tiko mai na ba ni nomudou gunu yaqona na gauna oqo. Ia. Sa lose oti na yaqona, taki sara mada vakasinai, dua sara mada na bilo sinai. Mai kena marautaki tu ga ni sa mai cava e dua tale na cakacaka, dua tale na siga ni cakacaka nikua. Ia. Vakanuinui vinaka ni a qaravi sara vakavinaka na itavi. Right. Mai vale ni cakacaka, vaka kina na kena qaravi na veivuvale kece sara. Ena siga edai. Da yadua tu na bilo yaqona ni mai cava e dua na siga ni cakacaka. Right. Dau ivakamalumu tu ni waka ni kau. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na vakanuinui vinaka vei ira kece sara matatimi era sa basika cake, sa vo ga qo e va ga na wavoki. Oi! Me sa na mai cava kina na Shop and Save Super Rugby Pacific, na kena wavoki. Io. Macawa oqo, o Drua era na sota tiko vata kei na matatimi ni Force. Oi, na caka mai vei na qito ya, Tani? Caka mai Australia. Dua na qito kaukauwa. Io. Na gauna oqo e kawalu tiko na noda matatimi ni Drua. Io, o Moana toka ga oqo e dakuna, ka vitu tiko Highlanders ena gauna oqo. Sa dina. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na boys, kevaka dou sarasara tiko mai ena yakavi ni Lotulevu edaidai. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qito namaki. Keimami sa vakanuinui tu ni na rawa na qaqa, lade tale ena top eight ena yabaki qo. Ena rawa ni na rawata o Drua na top eight? Kevaka me ratou na qaqa, me na lusi o Highlanders. Io. Lusi tale ga o Lutu Sobu mai. Me ratou mai qaqa kei na vata kei na matatimi ni Reds. Reds. Okay. O Drua vata kei Highlanders rau na qito i vei? Dunedin. Wailelei turaga. A dua na rara vakarerevaki tale ga ya. Io. Tautauvata ga ni qito tu Crusaders vata na nona rara mai Christchurch. Right. Tautauvata tale ga o Highlanders ni qito mai Dunedin. Sa kogagi. Kogagi. O Hurricanes vata kei, o Hurricanes sa qito oti. Hurricanes kei Drua sa. Rebels rau na mai qito tale i Viti. Rebel. A ko rau na qito i Viti. White Reds. Kena ibalebale, o Drua na nona qai tiko qo me qaqa kece va na qito kece. Sa ga, me qaqa. Matai sara ni qaqa qo vata kei Force. Baleta mai muri, tiko ya na matatimi ni Rebels, me na saga tale me na qaqa kina, matatimi ni Reds. Au dua na timi vakadomobula tu qo vei au na timi ni Crusaders, e? Io, io. Da raica ni tekivu na sotasota na yabaki qo, ko lusilusi tu ga, druka tu ga, druka, druka, druka. Io. Ia, na vica na qito tale ga se qai oti ga qo ratou qaqa kina. Kai sega sa tu. Sa au vakarogo tiko dua na qito ya na dua na macawa, e tukuna tiko dua na dau ni kakaburaki. Looks like that Crusaders will be one of the top eight teams, io, in the Super Rugby competition this year. Io, o Drua me na saga, me kakua ni vakawelewele, baleta tou veivolekati toka qo vata kei na matatimi ni Crusaders. Kena ibalebale, o Drua na vo ni nona qito qai tiko kina qo, ko me qaqa, me kakua wale ga ni qaqa, me qaqa tiko na bonus point. Qaqa vavinaka sara ga. Qaqa vavinaka bonus point, kevaka e sega, me saga tu ga me vapointiti. Kedatou sa tiko na ikavitu ni tutu ena gauna qo. Oti ga na ikavitu. Kawalu, kawalu, kawalu. Oi, kawalu. Kawalu. Kavitu na gauna qo Highlanders. 19, 17 ko Drua. Kaciwa, ka10, ka10 tiko Crusaders. Kaciwa tiko Moana. Kaciwa, kaciwa Moana, ka10 Crusaders. Sa tu na noda vakanuinui vinaka vei iratou na noda cauravou. Me vaka ga na ka qo sa qai kaya oti, boys, be positive. Tukuna tiko na top eight. Right. Ena yabaki qo. Rawa tiko. Ena dua vei iratou na timi ni Drua. Na timi ni Drua ena sivita tale ga na quarter final. Vakadua. Ena yabaki qo. Ena rawa ni na yacova sara na semi final. Top four sara. Ena rawa tale ga ni na lai final sara. Top two. Me na qai yacova sara na top one. Se, cava se tiki tu kina? Io, au dau vaqo vei tou, au dau raici tou ni vakamacala. Kila, e dau solia vakavulici au. Me dau vakabauta ni na rawa. Io. Io. Ko na kaya positive. Positive. Right. Positive. Na vuravura da qai tiko kina qo. Io. Na Kalou e sa solia vei keda na kena noda ivotavota. Baleta ni da beca na nona vosa, vakatara o Atama na ivalavala ca. Sa qai mani solia kina vei keda na cudru na Kalou. Mo kana mai na buna ni dremu. Kevaka o raica tu dua na yasa ni veidelana qo, dua na yasa ni veikau qori ni tubu levu tu. Wereca. Wereca. Io. Tukuna vaqo au na rawa ni vakadabera eke e dua na veitavi vakalevu. Ia. Au na rawa ni na cabe sirotaka na baba qo e dua na noqu veidalo levu. Right. E rawa. Ka na bata sa vakadabula na veika sa yaco tu na noda vanua, e. E so mada ga na turaga ra tu qo ena noda veisaqata ni veikoro levu, se ra bulabula vinaka sara tu. So na cauravou, e. Ra mada na $1. Kakua, kakua, au sa vakayaloqaqataki keda na iTaukei ena yakavi vinaka nikua. Io. Kakua ni da dau bula ena bula ni kerekere. Dina ga ni ra bula mai kina o ira na noda qase. Dina sara. Era dau veikerekerei. Io. Ya se gauna ni tu vei ira na ka. Na gauna oqo, kakua ni o vakamatautaki iko ta, io, vata kei na luvemu, me, right, gone dau kerekere. Tovolea mo buno. O buno tiko ni sa kakua ni o kerea ga o luvemu, au via kana ika. Right. Mo solia vua dua na ika, qori kemu ika. Ni sa kerea o luvemu me ni via kana ika, na cava mo cakava? Solia vua dua na moto. Solia vua dua na moto, solia vua dua na wa ni siwa, vata na bati ni siwa, lai siwa vua na kana ika tiko kina o koya na veisiga taucoko. Right. 365 days a year. Yeah. Kakua ni dua ga na ka tagica vaqo o luvemu mo sa biuta vua. Right. Tukuna tale ga vaqo vei luvemu ena dua na gauna. E luvequ, au sa na sega ni rawa ni na solia tiko ga vei iko. Au na sega ni rawa ni na solia tiko ga vei iko. Vulica tale ga na dua na gauna mo na tukuna vei luvemu. Luvequ, vosota, sa warai. Me rawa ni solia vua dua na yalo ni bolebole, o koya sara ga gone, me tucake me vaqara. Baleta kevaka iko na solia tiko ga vua, solia tiko ga vua, solia tiko ga vua, na vakamatautau, na kila tiko gone, na ka kecekece meu kerea tiko ga ena soli vei au, kerea tiko ga ena soli vei au. Vakavulicaki luvemu me stand up, go and work. Go and look for it. Right. Ke sa rau ke via kana toa na gone o Puna, o Avu, kua ni solia tiko ga vei rau na toa voli mai na sitoa. Tukuna vei rau, i tuba. Tuba qori na koli. Vaqara toa. Ia, dina taucoko na veika tukuna o Maki. Baleta ni yaga meda na cakacaka. Vuravura o cakacaka ga. E kevaka warai na cakacaka, sa koya sara ga ya. Na iVola Tabu sara ga taciqu e tukuna ga vaqo na nona vosa, dina nona vosa, tukuna na tamata dau cakacaka ena sega na ka e madua kina. Right. Full stop. Cakacaka vakaukauwa, kana mai na buna ni dremu. Iko na sega ni rawa ni vinakata mo kana tu ga vaqo mo expect-taka dua na veleti tavioka, dua na veleti dalo me veimatamu. Right. Warai kemudrau, drau were mada e liu, io, drau cuki, drau tea, right, drau vuki raica, sa levu mai na co, were tiko, io, sa na qai vakabulabulataka na Kalou, sa qai lai cavuta, sa qai rawata kina e dua na vesu dalo, sa na qai rawata kina e dua na taga tavioka. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko yani Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni voleka tale tiko ni mai cava na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, au sa na vakabula tu yani. Io. Ena vanua duidui cava. Io. O ni sema tiko mai kina. Vei kemuni na sarasara tiko mai qo. Sa voleka ni cava. Ena Viti FM Facebook Live, kei na Viti FM YouTube channel. Right. Kei kemuni tale ga na vakarorogo tiko ga mai na nomuni retio, ena frequency na Viti FM, 92.2 FM. Right. Sa semati keda vata tu na kaukauwa vakamona livaliva na internet. Donu vinaka sara. O sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Io. Bula vinaka. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ena were mai Iteni. Ena were mai Iteni. Kevaka me o iko ena siga ya o Atama, o na tara na apolo se na vuanikau ya? Sega, o na sega ni via tara. Veitalia ni kerekere tiko na watimu. Veitalia. E bulia au na Kalou Ivi. Na Kalou sara ga vakatikori kedaru vua na were oqo, o koya e tukuna vei au, na kau kece mai na were oqo mo kana kina, ia o koya ga oqo, ko iko sa tara tiko qo me kua. Qai sa wavivigi koya mai na gata. Sa wavivigi koya mai na gata, ligana mai tara tu vaqo i gusuna na yavolo. Sa qai vaqo na gata. O na gata. O kania, se o koya qo sa lako kana. Kania yani, kania koya yani. Ai. Sa na qai sega tu na nomu sui ni sarisari. Veitalia, e no kere tale vua na Kalou, Turaga. Sa lako ga mai ko na gata levu qai kania koya. Sa yali, au kerekere Turaga ni solia tale vei au e dua tale noqu sui ni sarisari. Sega, o koya na Kalou sa na qai, raica, sa na qai tu. Rogoca. O koya me vaka ga ni a ucu mai na sarisari. Io. Me ucuni mai dua na sui. Io. Sa na qai vaqarai tale dua na sui vei iko. Rogoca. Se ni sa na vaya o iko vua na Kalou. Ni sa tukuna iko me sa, e sa kania. Sa na qai tukuna lesu tale mai na Kalou vei iko. Sa na qai tukuna. Vosoti au sara. O yau ga ya, au a vakatovolei iko. Tukuna sara o iko. Kerekere, solia tale vei au e dua tale me noqu sui ni sarisari. Au sa na solia vei iko e dua. Drau mataka, li mataka. E gona ya, ke se lala na vuravura. Kere tu ga na veimataqali manumanu. Vababa tu mai vaqo i liu, dua tina ni bea. Au sa na solia tale ga vei iko e dua. Io. Me nomu ivukivuki. Na cava na tukuna vua na Kalou ya? Ia, e drau tautauvata ga. Io. Sa vinaka vakalevu Turaga, au sa na ciqoma na ka kece. Ni solia vei au me noqu. Au vakavinavinakataka vei kemuni na Kalou levu na ka kece. Sa na tekivu sara ga qo Turaga na neirau sa vatubu kawa. Au na sega ni na via vakabesetaka na ka e solia vei au, baleta kevaka au na besetaka. Io, io, io. E balabala qori au vaka meu. Iko sa na bese qo sa na vuki mo na lewa. Veisaqasaqa. Veisaqasaqa vata kei na ka e solia vei au na Kalou. Ia vavei iko taciqu, iko sa tukuna ni sa na solia ga vei iko e dua, ia dou drau mataqali vata ga. Sega, mo lesu mai na noqu taro, qori sa tu tale i loma. Ena, ke balebale mai, ni sa na lako i via, na vuravura sa na sini vaka qo, ko kedatou tiko kina qo. Io. E sa na duatani mai, baleta ni sa duatani tale na jigijigi, ko sa jigitaka. Keda kila ga, dau vuvu ga na wai ni tau na uca. Io. Qo ni vuvu ga na wai na tagane tu i cake. Io, iko taci ke sa tukuni vei iko vaka. Au kaya, au soti au Turaga. Io. Au na sega ni ciqoma qo. Au na vaqo isa Turaga, qo e dua na vanua dela maca, sega kina na wai. Au sa vakarautaka vei iko Demesi na veika kece. Ega. E? Ega ni rawa. Kua ni o leqataka Demesi ni vanua dela maca. Au na qai dau vakatauca na uca ena veimacawa. Veimacawa me boi. E tini na bola buya. Au dara ka au dau dau vunautaka vua na vanua dau vakasoqoni kina. Ena noda maroroya vakavinaka sara na noda bula. Meda qarauna na ka eda kania. Meda qarauna vakavinaka na balavu ni gauna da moce kina, io, na ka eda gunuva, right, na veika kece sara eda bulataka tu ena vuravura oqo, meda qarauna baleta na nomu bula vata kei na noqu bula e rau dua ga. Dina mai, dina. Baleta na gauna ga sa na yali kina na nomu bula ya, ena sega tale ni dua tale na bula. Donu. Kevaka me vatara na matanitu oqo me tolu na watimu. O na kauta mai vei rua, rua tale. Au kaya, e sega, tou tiko mada ga va na bula. Au kaya mada. Kevaka me da dau yarua se yatolu tu na bula. Iko vina. Keda na dua na tamata vakasabusabu, e. Au vakasabusabutaka na imatai ni noqu bula, mo tiko na oti ga na dua tale na bula. Ia sa vuku ga na Kalou ni vunia ka, ni solia ga vei iko e dua ga na bula. Io, io, kevaka me qai karua ni bula, iko tagane ni qai karua ni bula sa welewa. E, au tu a sa na dui tara vesivesi kino ya. E cava? A na duri tu mai Omkar. Au talanoa mada. Mai, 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 mai. Ko na gauna ga se qai tara vou kina na wavu mai Qarani mai Gau. Oti a qai dua na turaga ni Gau, dua na sa ra qai sara, sa qai taba tiko va na Facebook, taba va na Facebook, na news, va na TV, sa ra qoroqoro tiko, wow, sa qai wavu balavu, sa qai wavu levu duadua na wavu qo mai Qarani mai Gau. Dua na turaga ni Qarani, macawa sara ga dola ga kina na wavu, kena macawa tarava qai gade mai Suva. Gade sara mai o koya e dua vei iratou na wekana i Caubati. Tiko ga i Caubati ya, gunu yaqona sara o koya na yakavi ya, mani gadivi koya sara tu mai e dua na qase ni Vanua Levu. Voleka tu ga e yasa ni nodratou vale. Rau gunu yaqona, rau gunu yaqona. A vaka sara qo o koya na qase ni Vanua Levu. Ai, tau, au tara mada. Au rogoca se qai dola sara qo na wavu mai Qarani. Sa wavu balavu. Qai wavu ka levu. Duadua na wavu levu duadua mai ga na wavu mai Qarani. Raica tiko kena itaba. E tau, io, au raica tiko na kena itaba va na Facebook. Sa totoka dina na wavu levu ya mai Qarani. Io, tau. Keimami sa qoroya na kai gau na wavu qo. Sa qai sauma na neimami lomatarotaro, na neimami dau mai wawa waqa na qai solia na vakacegu, e? Solia na vakacegu na wavu levu qo mai Qarani, mai gau. Ni sa ka balavu mada tau qai raba. Oti a taki sara na yaqona. Taki ga na yaqona. Vaka sara qo ko na turaga ni Vanua Levu. Io tau. Ni vakarautaki na measuring tape. Na wavu mai Qarani mai gau. E vica na kena balavu. A leqa ko na turaga ni gau. Tukuna ko tau. Vakamita, kevaka au na tukuna vei iko na balavu ni wavu mai gau, au na rawa ni na lasutaki iko. Au sega ni kila mada se vica ni vakarautaki vakamita, e vica na kena balavu na wavu mai gau. Na ka ga au rawa ni tukuna vei iko sa wavu balavu qai wavu raba. Ke dua na bogi vula tau, me rau taubale kina e rua na veitau, na wavu qo mai Qarani. Rau taubale yani, rau qai lai lesu mai, sa rau rogo mai dua na gone. Na kena ka balavu, ke dua na bogi vula, ni cila vinaka tu na vula kei na kalokalo. Rau taubale na dela ni wavu balavu qo mai Qarani mai gau, e rua na veitau. Io. Ni rau lai lesu mai, rau sa kevi mai dua na gone. Vula ciwa. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Da vakavinavinaka tale tiko ga vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qo tale na nomuni itokani, Mike Radua. Au Mika Qalobula. Ei, qo Demesi Kakaya. Da na qai mai sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Vakaraubuka ni mataka ni vakacegu vinaka ni sa moce.